Hi children, how are you all? Hope you all are keeping fine. Before we start our class, let's do a silent prayer. Now let's learn how to write the letter Na. The letter Na. Beginning with a loop and continue drawing to make a sleeping line. Then draw a standing line. Finally, draw a sleeping line on the top. We have learned the letter Na. Now let's learn some words starting with the letter Na. Na se namak, Na se namak, Na se namak means salt, salt, salt. Na se nal, Na se nal, Na se nal means tub, tub, tub. Na se nak, Na se nak, Na se nak means nose, nose. Na se nadi, Na se nadi, Na se nadi, Na se nadi means river, river. Na se naya, Na se naya, Na se naya means new, new. Na se nishan, Na se nishan, Na se nishan means mark, mark. Na se nav, Na se nav, Na se nav means sky, sky. Na se nagarik, Na se nagarik, Na se nagarik means citizen, citizen. Na se nagar, Na se nagar, Na se nagar means city, city. Na se nimbu, Na se nimbu, Na se nimbu means lemon, lemon. Na se nariyal, Na se nariyal, Na se nariyal, Na se nariyal means coconut, coconut. Na se nasta, Na se nasta, Na se nasta, Na se nasta means breakfast. Na se nana, Na se nana, Na se nana means grandfather, grandfather. Na se nokri, Na se nokri, Na se nokri means job, job. Na se neend, Na se neend, Na se neend means sleep, sleep. Na se nao, Na se nao, Na se nao, Na se nao means nine, number 9. Children, kindly take your textbook, page number 36. Write and practice the letter. Okay, children. Thank you. May God bless you all.